Belai no uanama sincha patimung bai thwikha khoroknwi rwng swrwngnai tei phwrwngnai. Patimung patikha Bisramganj thana amchaio. Koktwmao saimankha, sangrong salni hor kuthugo kainwi patimung bai chokha khorokthamni langma. Thwinairok wngkha Bakmar Chandropara amchaio tongnai phwrwngnai Nokul Debbarma, umor bisi 65, Siklati amchaini Kalyan Jamatia, umor bisi 14, tei Toksapara amchaini Bibek Debbarma. Nogo to kisa khobor mamani. Hingke bono tabuk tasara ang khobor mankhe, nini iko ani ang phai masa nogo tongo, bo khobor hoka ang kang sai sok paikha, sai sok paimani. Hingke hospital theke boni naimani bo kunu spot kwrwi. Spot kwrwi na bini? Boni kunu spot kwrwi naikha. Emni bo tamo rok khlai? Emni bo khe iko master khai, master. Bo parani bo? Bo khe Chandra parani. Chandra, mung tamo? Nokul Chandra Debbarma. Hingke bo jaga mo hai ahto wngkha, saja mano bo jaga to wngkha. Hingke tabuk spot se saimaya kho, phate te phaimani. Nini mung kalaio. Tam khe accident wngkha saja mano. Abo ang takhon saimaya kho, ang hospital o phai nuk phaikhe accident wngo hwnwi aswk. Hingke tabuk thwito thwikya na khe tamo wngkha? Abo tabuk borok to refer hwno hwno, kuno tabuk senseless saimaya kho, thwito thwikya thwikya, abo ang saimaya kho tabuk phano. Ani o tabuk thwinani mung khe tamo? Boni bumung khe Nokul Debbarma. Kami borok? Kami hingkha khe Bangma Chandropara. Bangma Chandropara. O, nwng khe nwng accident wngma rok, nok rogo khobor da mankha accident? Khobor ni rohorwi tongkha, ang phone khlaikha. Bo hospital o tabuk? Tabuk mo Bisramganj hospital o. প্রথমে জানি না, ইমার্জেন্সি সার্ভিসেস একটা পেশেন্টকে নিয়ে এসেছে আনকনসিয়াসনেস অবস্থায়। তো তাকে আমরা ড্রেসিং রুমে গিয়ে যে দেখতে পাই যে তার শরীরে কোথাও স্পট নেই, কিন্তু মাথার পেছন থেকে ব্লিডিং হচ্ছে এবং মাইল্ড রেসপিরেটরি আছে। তো পেশেন্টের তো আমরা কোনো, এই ভিকটিমের কোনো কিছু জানতে পারলাম না। আমরা পিএসে ফোন করি, এবার পিএস খোঁজ খবর নিয়ে জানতে পারলো ওর বাড়ির লোককে খবর দিয়েছে। পেশেন্টের অবস্থা খুবই সিরিয়াস এবং সে গ্যাসপিং স্টেজে আছে, সেই জন্য আমরা এটার যেহেতু মাথায় চোট পেয়েছে, এনসিসিটি মানে সিটি স্ক্যানের জন্য আমরা জিবিতে রেফার করেছি। এর বাড়ি কোনখানে? এর বাড়ি হলো বাগমা। বয়স কত হবে, স্যার? 55 years old. বয়স 56। চাকরি করে। অন বিশ্রামগঞ্জ হাসপাতাল আছে। না, এখন তো পেশেন্ট চলে গেছে, এখন এটা বিশ্রামগঞ্জ হসপিটাল। কোন জায়গা দিয়ে রেফার দিয়ে দিয়েছে? এটা GB trauma centre. Sir, আপনি? আমার নাম ডক্টর সাদিকুর রশিদ।